ס'איז געווען א ישיבה אין פאריז, אין עקס-לע-בען אין צרפת, ווער איז געווען ר' חייקין? ר' חייקין איז געווען א תלמיד פון חפץ חיים, ער איז געווען דער ראש ישיבה פון עקס-לע-בען אין צרפת. ער איז געווען דארטן ראש ישיבה. ראש ישיבה. דארטן איז געווען א בחור וואס לא עלינו ולא עליכם, טפו! ס'איז געוואקסן א גידול, לא עלינו, לא עלינו, אויפן וויישעט. אויפן וויישעט, דאקטוירים זאגט דאס מוז מען שנעל אוועק נעמען ווייל ער ווערט דערשטיקט באלד, מען מוז עס, דאס מוז אראפ גיין. אבער דאקטוירים האבן אויך געזאגט, זיי האבן געציטערט צו מאכן די אפעראציע, פארוואס? ווייל מען האט געוואוסט איין ריר כחוט השערה, אז מען גיט א ריר מער בטעות, אז די מעסער א ריר א חוט השערה איז עס על השחיטה, אז ס'איז געלעגן ממש אויף, ס'איז געווען די פלאץ איז געווען גאר, און קיין דאקטער האט נישט געוואלט שניידן, מען געגאנגען צום גרעסטן דאקטער אין פאריז האט בודק געווען זאגט ער יא די זעלבע זאך, דו זאגסט אוודאי דאס מוז מען אראפנעמען, דאס מוז נישט בלייבן, אבער איך נעם נישט די מעסער, מען האט געציטערט, זיי האבן אלע געציטערט, ווייל מען האט געציטערט, און מען איז געלאפן צו ר' איציקל אין פאריז פרעגן וואס טוט מען דא, ס'איז געווען דריי וואכן נאך חנוכה. האט רבי איציקל געזאגט, איך האב נאך די matches, ער האט נאך געהאט די פתילות, די פתילות פון חנוכה, איך האב נאך די די קנויטלעך פון חנוכה, זאל מען דאס לייגן אויפן פלאץ, אויפן האלץ, זאל מען לייגן דעם דעם matches, און אז עס זיין דריי דריי טעג פארמאכט אין צימער, נישט ארויסגיין, עפעס אזא טיפול סטרילי האט ער געמאכט דארטן, נישט נישט ארויסגיין פון צימער דריי טעג, דריי טעג און דריי נעכט, רבותי, מי יעמוד בסוד קדושים. שפעטער געמאכט א צילום, האט דער גרויסער דאקטער אין פאריז געשריגן, ווער האט עס געשניטן אזוי פונקט? גארנישט געווען. ביי רב חייקין אין ישיבה. רבי איציקל האט עס געמאכט נאך חנוכה. חנוכה אבער איז יעדער איינער נומער אכט. ביי רבי איציקל איז געווען נומער אכט א גאנץ יאר. אבער דא האט ער געזען על הניסים דא. פארשטייט אבער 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 יעדער איינער חנוכה. אוי ער קען אלץ אפשניידן און אלץ משפיע זיין, אוי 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 וואס ער קען משפיע זיין, אז מיר וועלן אנהייבן צו קאכן אין הייסן טאג אריין, אוי אוי אוי, אדער א קאך, א קאך מיט א ברען, א פלאקער! איך אויכעט? הא? און די מעשה אזוי, דאס ווייסן אלע, וואס שטייט אין אלע ספרים, אז למטה מעשרה! די איינציגסטע מצוה איז למטה מעשרה, מעולם לא ירדה שכינה למטה מעשרה, אבער חנוכה לעכט קומט רבש ע אראפ למטה מעשרה. פסח בית המחיצה אפילו א בחור א אינגאטש וואס געפינט זיך מבחוץ לא עלינו, אפילו איינער וואס איז בצד שמאל לא עלינו, אפילו איינער וואס האלט שוין ביים שקיעת החמה לא עלינו. די איינציגסטע מצוה איז ביי שקיעת החמה און די איינציגסטע מצוה איז ביי מיעוט הלבנה סוף חודש, נישטא קיין יום טוב אין סוף חודש, ווייל איינער וואס האלט שוין ביי מיעוט הלבנה האלט שוין ביים שקיעת החמה אויב איז צד שמאל אויב מבחוץ למטה מעשרה, יא א חיזוק, אבער דאס שפת אמת טענה'ט אסאך שטערקער, דאס שפת אמת שרייבט עיקר היום טוב הזה היא לבינונים ולחלשים, ס'איז מיין יום טוב, ביי מיר דארף מען זיך שטופן חנוכה, עיקר היום טוב הזה היא לבינונים ולחלשים. ווייל דארטן קומט אראפ די שכינה הקדושה, דארטן. נישט א בחור מיינע, איך בין אויך, ער האט געזאגט עפעס צו הויכע זאכן, ס'איז למעלה, ס'איז צו הויך פאר מיר. דו האסט נישט, האסט א טעות, עיקר יום טוב איז יעדער ביי נומער חשוב, יעדער איינער נומער אכט. יא? ווי האט ער געזאגט די אלטע זוטשקא, די נחל יצחק האט געזאגט אז די גמרא זאגט נר חנוכה שנרחו למעלה מעשרים אמה, פסילה. דער בחור וואס זאגט למעלה מעשרה צו אויך פאר מיר פסילה ביסט אינגאנצן אפגעפרעגט ווייל די גאנצע חנוכה איז נאר למטה מעשרה לבינונים ולחלשים ביסט אינגאנצן אפגעפרעגט כאפסט נישט וואס דא טוט זיך אין דעם יום טוב. און ממילא להלכה ולמעשה ווייסט אויף אידיש אויף אידיש, אין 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 הלכה שטייט מ'זאל נעמען שמן זית, און די משנה ברורה ברענגט אויך יא, זאל מען געדענקען משנה ברורה מצוה מן המובחר נעמען צמר גפן, וואטע, מצוה מן המובחר צמר גפן, צמר גפן, וויאזוי רופט מען אויף אידיש צמר גפן? וואטע, מצוה מן המובחר פאר די וואטע, נו, פאר די וואטע מענטשן, עיקר היום טוב הזה לבינונים ולחלשים, די וואטע. שוין, לערנט דא אויס שפראכן אויכעט. עיקר היום טוב הזה לבינונים ולחלשים. ני, איז לאמיר זעהן נאך צוויי מינוט. וואס טוט מען דא? און וואס טוט מען דא ווען ס'קומט די מצוות היום? די ערשטע זאך ביז יעצט וואס מ'האט גערעדט זאלט וויסן די גאנצע מעת לעת'ן קומט יעצט אכט מעת לעת'ן נומער אכט און האבן שכל אריינכאפן נישט פאטשקען די צייט. ווייסט האט געזאגט די טשארטקעווער אוי תופס נר חנוכה ועומד לא יעשה ולא כלום שטיי נישט אויף איין פלאץ אדער מוסיף והולך אדער פוחת והולך והולך מען שטייט מען דארף ארבעטן די טעג מען דארף קאטשען קאכן אין הייסן טאג אריין. באם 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 ער הייבט אן די מצוות היום, דאס איז קלאר אז יעדע אודה און יעדע דין נפש דאס איז מיט ניסים, ס'איז נישט נאר ווען די צינדט די לעכט. ער זאגט נאך א מאמר ויקחו אליך שמן זית זך, זאגט דער מדרש שמן זית זך ווער איז דאס? כלל ישראל. צינדסט אן א פייער, א לעכטל, פייער איז די פייער די אייבישטער. ווער איז די מחבר פון די פייער מיט די שמן? די פתילה. ווער איז די מחבר פון די אייבישטער מיט כלל ישראל? די פתילה אותיות תפילה. נאכאמאל, שמן זית זך זאגט דער מדרש דאס איז כלל ישראל, די שמן זית זך, וואס איז די פייער? דאך דער אייבערשטער, ווער איז די מחבר פון די פייער מיט די שמן? די פתילה, ווער איז די מחבר פונעם אייבערשטן מיט כלל ישראל? פתילה, אותיות תפילה, די תפילה. עס קומט מצוות היום אין איין ווארט רבותי. אוי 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 אין איין ווארט. אז די בני יששכר זאגט אויף די חנוכה לעכט אין ה העדתי לך שלשה עדים נאמנים אשר הארת אור חנוכה מבחינת אור הגנוז ווען יעדע אידעלע גייט צינדן חנוכה לעכט ווערט דארטן נתגלה וואס? די אור הגנוז, פון וועמען ברענגט ער שלשה עדים נאמנים? דער ערשטער איז דער רוקח פון רבותינו הראשונים, דער צווייטער איז דער מהרל, און דער דריטער איז דער רבי ר' פנחס'ל קאריצער, אלע דריי זאגן אז ווען א איד צינדט חנוכה לעכט ווערט דארטן נתגלה די אור הגנוז. הנה העדתי לך שלשה עדים נאמנים אשר הארת אור חנוכה מבחינת אור הגנוז הלא המה, הרב עיר וקדיש בעל הרוקח זל, אשר דבריו מקובלים אליהו הנביא זכור לטוב זאגט די בני יששכר, איז ער משמע בחיים מדברי הרב הגאון מהרל מפראג יהודי אשר דבריו נאמרו ברוח הקודש והיה משתמש בספר יצירה והרב הקדוש אשר היה סמוך לדורותינו מפורסם ברוח קדשו הרב מורינו הרב ר' פנחס קאריצער. איר ווייסט די חידושי הרי"ם זאגט פארוואס מאכסטו שעשה ניסים ביי די לעכט? זאגט דער ראש פארוואס ביי די לעכט? כי הארת הניסים מתעוררת על ידי הנרות ווען דו צינדסט די לעכטעלעך דעמאלטס ווערט מתעורר די ניסים אייווען צו קאכן דו געדענקסט די מהרש"א אין עבודה זרה י ט יא? נאט נאר לקדם מהר איז דאס אין י ט? אלקא דמאיר ענני, רבי מאיר האט געזאגט פאר יענעם ער זאל זאגן אלקא דמאיר ענני, ווער עס געדענקט דארט אין די גמרא איז געווען גרויסע ניסים האט מען נישט געקענט הענגען, געווען ניסי ניסים, האט ער אים געזאגט זאגן אלהא דמאיר ענני, פון דעם איז געווען ניסים, גרויסע ניסים. גרויסע ניסים. ווייסט דאך עד היום די סגולה אלקא דמאיר. פרעגט די מהרש"א וויאזוי האט ר' מאיר געזאגט אזא זאך אז זאגן אלקא דמאיר, ער האט דאך געלעבט דעמאלטס, און ס'איז דאך ידוע אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על החיים, און ווי אזוי האט ער געזאגט אלקא דמאיר ענני? זאגט די מהרש"א צוויי תירוצים, אינעם צווייטן תירוץ זאגט ער אלקא דמאיר האט ער נישט געמיינט זיך, נאר וואס האט ער געמיינט אלקא דמאיר דמאיר לנו במלכות יוון הקודמת בנס הנרות של חנוכה, ער זאגט דאס דערמאנען די ניסים פון דעם איז געווארן ניסים, דערמאן דמאיר לנו בנס הנרות של חנוכה פון דעם איז געווארן די ניסים, אינמיטן יאר זאגן אלקא דמאיר ענני דערמאן דמאיר בניסים, איך שטעל דיך פאר ווען דו גייסט לעבן חנוכה ביי נומבער אכט שטייסטו דא לעבן די לעכט וואסערע ניסים קענסטו יעצט מעורר זיין, וואסערע ניסי ניסים קענסטו יעצט מעורר זיין, איז א וואונדער וואס ער האט געמאכט דא דער בחור מיט די אויגן דא, די בחור מיט די אויגן, אז דו זאלסט דארטן צוגיין מיטן פולן אמונה. הארת הניסים מתעוררת על ידי הנרות, אזוי שרייבט די ייטב לב, די ייטב לב זאגט שורש מצוות הדלקת נר חנוכה היא, איר הערט די לשון, שורש מצוות הדלקת נר חנוכה היא כדי לעורר ניסים ונפלאות גם עתה, און יעצט מעורר זיין די זעלבע ניסים, יעצט! זאגט ער וזה עיקר תשמישם להיוושע בהם גם היום, היינט זאלסטו געהאלפן ווערן מיט דעם. שטעלט מען זיך אוועק לשפוך שיח בלא לב ולב איז די ערשטע זאך, איר ווייסט שטייט אין ראשונים שוין ספר זכירה איז א תלמיד פון רמבן, ספר זכירה א תלמיד פון רמבן, ער שרייבט שוין סגולה מעילו, סגולה מעילו לשמירה על כל השנה, וואס? שיאמר בחנוכה כל לילה אחר ההדלקה שבע פעמים בנועם יושב בסתר כך מצאתי כתוב. סגולה מעילה לשמירה על כל השנה. דארף זיין וויכטיג צו האבן. פון ספר זכירה שפרינגט שוין כך מצאתי כתוב. זאגן זי אמאל יושב בסתר. ברענגט ער זיין תחת בנימין אין די עס איז דא א ספר זכר דוד פון א קדמון. שרייבט ער דארט מצות נר חנוכה יכולו שתגן כמו שהיתה המנורה מגנת מן הפורעניות, די מנורה האט דאך מגין געווען פון פורעניות, די זעלבע זאך קען די נר חנוכה מגין זיין, ואילו מפני כן כתב רבינו אמתחת בנימין, ווער איז דאס געווען? רבינו בנימין ביינוש, תע"ו ארויסגעגעבן די אבן תחת בנימין, שרייבט ער דארטן שמירה על כל השנה, כתב האריז"ל בחנוכה מצוה מן המובחר, להדיר אחר שמן זית דווקא להדליק הנרות בחנוכה ולא בשאר ובשאר שמנים, וסגולה גם כן בכל פעם שידליק בכל לילה שיאמר אחר כך למנצח בכלקים יחונני ויברכני, בשיר של פגועים, שיושב בסייסו, ואומרו ז' פעמים בכל לילה, מבטח שינוצל מכל מיני ליסטים ואויבים ומקטריגים בזו השנה. מבטח.